الله أكبر الله أكبر. Къарун нэхъ къулей дунейм темытауэ жаӏэ. Ущӏэрыӏуэу, тебгъэгушхуэу, иӏэт, уэри къыхыхьэт мы ӏуэху дахэм, иӏэт, уэри зыхыумыгъэкӏыжыт мы ӏуэху дахэм, пхужыӏэу ущытын хуей. Мис ара муслъымэн къабзэ зыхужаӏэри. Уэр нэ нэхъыфӏыж хъуну зыгуэрым теухуауэ ущӏэхъуэпсыныр, ар фӏы дыдэ, ауэ хэгъэзыхьын хуейкъым цӏыхур, жерикӏи аращ. Абы ещхьщ имам аш-Шафиӏи и псалъэр, Мы щӏэныгъэр мы дунейм цӏыхуу тетым зэрагъащӏэрэ сэ зыщӏыпӏэ дей сыкъыщыхэмыщащэрэт, жиӏэт. Мы хьэдисыр цӏыхухэм яхэлъу щытатэмэ, суди тутнакъи зыри щыӏэжынутэкъым, жеӏэ зыгуэрым. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Нобэ къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисым зэгъусэу дыхэплъэнура? Абы ипэ къита хьэдисыр зэрыфщӏэжщи, гъэсэныгъэм, ӏэдэбым лъабжьэ хуэхъужхэм ящыщ зыщ жытӏэри къыхэдгъэща. Ахэр зыбжанэ хъууэ щытмэ, а блэкӏар зы, нобэ дызэджэнури абыхэм ящыщ зыуэ ара. Блэкӏар цӏыхум дин щызэрихьэкӏэ, и дин зехьэкӏэ дахэ зыщӏ, ирикъуа, нэгъэса зыщӏхэм ящыщ имыӏуэху зэримыхуэныр, имыӏуэхум хэмыӏэбэныр жерикӏи арат зэхьэлӏауэ щытари. Нобэ а гъэсэныгъэм, ӏэдэбым щыщу зи гугъу тщӏынур Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дыкъызыхуриджэр зэхэтыкӏэ, зэхущытыкӏэ, ар нэхъыфӏ, нэхъ дахэ зыщӏ, муслъымэнхэр нэхъ къабзэу зэбгъэдэту, нэхъ зэпхауэ, зэкъузылӏауэ щызыгъэт зы ӏуэхугъуэ, уеблэмэ ӏуэхугъуэу щыӏэхэм я нэхъыщхьэхэм ящыщ зы. Къэзыӏуэтэжыр а хьэдисыр Анас ибн Малик, радияллаху анху. Анас фощӏэ, ансархэм ящыщу щыта Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хиджрэ ищӏу Мадинэ къыщыӏэпхъуэм езыр иджыри щӏалэ цӏыкӏуу апхуэдэу а зэманым ирихьэлӏа. Абы щыгъуэ и анэр къакӏуэри алейхи сэлату уэсселам и дей псори зыгуэркӏэ къыпхуоупсэ. Псоми зыгуэр къыпхуащӏэф, сэ нэгъуэщӏ пхуэсщӏэн сщӏэкъым, мы си щӏалэр дэӏэпыкъуэгъуу, ӏэпыдз-лъэпыдзу, мис ауэдэу къэбгъэсэбэпыну узот, жери икӏи. Ауэдэу гъусэ хуэхъуауэ щыта, алейхи сэлату уэсселам, Анэс. Икӏи илъэсипщӏкӏэ мис ауэдэу сригъуса Пегъымбар лъапӏэм, гъунэгъуу сыбгъэдэтащ, жери езым къыхегъэщыж. Икӏи а илъэсипщӏым и кӏуэцӏкӏэ зыгуэр сщӏауэ щхьэ умыщӏа, зыгуэр сымыщӏауэ щхьэ пщӏа жиӏэу зэи къызжиӏакъым, жери икӏи мис ауэдэу къыхощ. Ар мыбдеж щылъым, ауэдэу цӏыхум удекӏуэкӏыныр. Анэс къыхуэлъэӏуауэ щыта. Пегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам дугьэ къыхуищӏауэ щыта, Я Алыхь, и бынри и мылъкури хуэгъэбагъуэ, жерикӏи. Икӏи алейхи сэлату уэсселам и дугьэр ӏамыхмэ, хэт и дугьэр ӏахын къыхуищӏа. Ар зэрыжиӏам хуэдэ дыдэуи бын куэд, езым и бын и мызакъуэу и быным и быныж мис ауэдэу куэд ӏей, уеблэмэ щэ бжыгъэм нэсу мис ауэдэу къыхощыж. Мыкӏэ и мылъкури ауэдэ дыдэ итӏанэ гъащӏэ кӏыхь къигъэщӏа Анэс ибн Малик, радияллаху анху, сахьабэхэм иужь дыдэу дунейм ехыжахэм хабжэ Анэсыр. Къиӏуэтэжыр, къытхуиӏуэтэжыр сыт, Анэс? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Ла юӏмину ахьэдукум хьэтта юхьиббэ ли ахихи ма юхьиббу ли нэфсихи. Фэ фщыщ дэтхэнэ зыри, хэти ирехъу, хэтуи щрет, ӏиман бгъэдэлъу и фӏэщ хъуауэ хужыӏэнукъым, жи. И щхьэм хуилъагъур, и щхьэм фӏыуэ хуилъагъур и къуэшми фӏыуэ хуилъагъуу мыхъуауэ, жи. И щхьэм хуилъагъур и къуэшым фӏыуэ хуилъагъуу мыхъуауэ, жери. Мис ара хьэдисыр тхылъкӏэ къызэрытыр Бухъари дей итщ, Муслим и дей итщ. Муслим дей мыуэдэ жыӏэкӏэуи итщ мыр. И гъунэгъум, жиӏэу абы. И щхьэм хуилъагъур и гъунэгъум хуимылъэгъуауэ, жиӏэу. Мыкӏэ имам Ахьмэд и тхылъым Аль-Муснэд жыхуаӏэм уеплъу щытмэ, абыи мыбы пэгъунэгъуу ит зыгуэр. Лӏо жиӏэр цӏыхум иманым и пэжыпӏэр, цӏыхур иманым и пэжыпӏэм нэсынукъым, лъэӏэсынукъым. И щхьэм фӏыуэ хуилъагъур адрей цӏыхухэми фӏыуэ яхуилъагъуу мыхъуауэ, жерикӏэ. И щхьэм фӏыуэ хуилъагъу фӏыр адрейхэми фӏыуэ яхуилъагъуу мыхъуауэ, жери. Мис мыбдей гу лъыфтамэ, иманым и пэжыпӏэ нэсынукъым, лъэӏэсынукъым, жиӏэр. Мис абы къыбгурегъаӏуэ мыбдежым дей иман псалъэм къикӏыр. Зэ еплъыгъуэкӏэ мыуэдэр цӏыхум зыгуэркӏэ къемыхъулӏэмэ е зыгуэркӏэ мыбы лъэмыӏэсыфмэ, мы хьэдисым жиӏэм, нтӏэ цӏыхур ӏиманыншэ хъуура, диным икӏыура, диныншэ хъуура жиӏэу гузэвэнкӏэри хъуну цӏыхур, ара? Абы бэлыхь гуэрым хидзэнкӏэри хъуну. Ауэ ауэдэукъым мыр зэрыщытыр. Абы нэс диным цӏыхур иришу. Ауэ абы нэмысу щытми икӏи ӏуэхур ӏуэху джэгу, ӏуэхур шынагъуэ. Пегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, ӏиман бгъэдэлъым, и фӏэщ хъуаӏым, ауэдэм, мыуэдэ зыхэмылъым жиӏауэ, абы ар къыпфӏэмыӏуэхуну, ар абы диным уришым жыпӏэу, Уи гур абыкӏэ бгъэзагъэу, бгъэ арэзы узытехъуэжу утӏысыжыныр, ар тэмэмкъым. Ауэ диным узэрыримышри, ари гурыӏуэгъуэу щыщытын хуей. Мыбы ещхь зы нэгъуэщӏ хьэдису цӏыхум зыгуэр муӏминым е муслъымэным Зинэ къаӏэщӏэщӏэмэ, ӏиман бгъэдэлъу абы зинэ ищӏэкъым. Дыгъуэ цӏыхум ӏиман бгъэдэлъу дыгъуэкъым. Фадэ ефэ, фадэ щефэм и дей муӏминкъым. Мис ауэдэу. Мис ахэр дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Мис мы нетӏэ жытӏам ещхьу. Ибн Аббас зэрыжиӏэмкӏэ, цӏыхум мис ауэдэ гуэныхь гуэр щилэжьым и дей, а иджысту хьэдисым къыхэщахэм ящыщ зыгуэр, иманым и нурыр щхьэщокӏ, жаӏэ. Иманым нур иӏэ, щхьэщокӏ, щхьэщах, жи цӏыхум. Ар щхьэщыттэмэ, ар къытепсэтэмэ, абы и нэ, и гур къигъэнэхуу щытатэмэ, дауэ икӏи цӏыхум ауэдэ гуэныхь илэжьынутэкъым. Ар Ибн Аббас зэрызэпкърихахэм ящыщщ. Абу Хурейрэ лӏо жиӏэр, ауэдэ гуэныхь цӏыхум щилэжьым и дежи, иманыр щхьэщокӏри, жьауэм хуэдэу къыщхьэщыту къонэ и щхьэм. Тобэ къихьыжмэ, къигъэзэжуращ. Аращи, ӏуэхур ӏуэху джэгу, а ӏуэхур шынагъуэ сыт хуэдэу мыхъуауэ щыщытми икӏи. Къыдогъэзэж езы хьэдисым дэ нэхъыбэу къыхэтхыну дызыхуейр, а диным уриш уримышраӏым дежым дей зэхьэлӏар, атӏэ а хьэлыр ӏэмал зэриӏэкӏэ тхэлъын зэрыхуейра, тхэмылъмэ, ди ӏиманым ар къызэрылъэӏэсрэ зэран зэрыхуэхъурэ. Шхыныр къытрагъэувауэ, шхыныр хьэзыр хъуауэ, нэмэз ящӏ, нэмэз ящӏар хъуаӏым, жиӏэу мис апхуэдэу къикӏыу щыӏэщ. Фрихьэлӏа апхуэдэ? Хьэзырар си гугъэ фызэрихьэлӏар. Шхыныр хьэзыр щыхъуам и дей нэмэзыр щыӏэкъым, нэмэз ящӏкъым, жери щыӏэ. Абдей нэмэзыр мыхъухыура, хьэмэрэ уи нэмэзыр нэгъэса хъунукъым, жиӏэура? Мис а етӏуанэра, цӏыхур-тӏэ мэжалӏэу, цӏыхур мэжалӏэу нэмэзым теувэу щытмэ, и нэмэзыр нэгъэсауэ хуэщӏынукъым, дэ ара? Тегупсысыкӏыну. Ара мыбы ещхьщ модрейхэр иджы. Иджыри зы хьэдис, Уэллахи ӏиман бгъэдэмылъ, уэллахи ӏиман бгъэдэмылъ, уэллахи ӏиман бгъэдэмылъ, жери щэрэ къытригъэзэжу алейхи сэлату уэсселам щыжиӏэм, Хэт, я Расул Аллах, зи гугъу пщӏыр? жари щӏэупщӏэжащ сэхьабэхэр. Зи гугъу сщӏыр зи гъунэгъум дзыхь къыхуэзымыщӏращ, жиӏащ. Зыгуэр къызищӏэну пӏэрэ? Абы и зэран къызэкӏыну пӏэрэ? Жиӏэу мис ауэдэу тегузэвыхьу щыт цӏыхуращ, жиӏащ. Мис ауэдэу уи гъунэгъур къыптегузэвыхьу щытмэ, сыдэкӏмэ е сыдэсми, мыбы зыгуэр къызищӏэну пӏэрэ, жиӏэмэ. Уэр щхьа гузавэу щытмэ, уэ ӏиман бгъэдэмылъура? Абыкӏэ дэтхэнэ зыри хуабжьу дызыхуэсакъыжын хуейуэра? Мис мыри абы щыщ сытми. И щхьэм хуилъагъур и къуэшым хуимылъэгъуауэ. И къуэш жыхуиӏэм къикӏыр сыт мыбы? Динкӏэ къуэшыра хьэмэрэ лъыкӏэ и къуэшыра? А? Динкӏи мыдинкӏи, ара? Тӏури къиубыду щытмэ, тӏури къегъэубыдын хуей, ара? Нэхъыбэу къиубыдыр а динкӏэ уи къуэшыра? Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэхэри апхуэдэу нэхъыбэу зэпкърыхын зэрыхуейр къуэш жиӏэу къыщыхэщым дей динкӏэ къуэш пхуэхъуара? Иннэмэл муӏминунэ ихъуэ жиӏа, муӏминхэр зэкъуэшщ. Аращи, а къуэшыр муӏминхэм иманкӏэ, иманым зэрипхахэм хуагъэсэбэп. Ауэ нэхъыби къеубыд жаӏэ иныкъуэхэм. Мымуслъымэнхэри пхухегъэубыдэну мыбы зыгуэркӏэ. Динкӏэ уимыкъуэшу щытми, лъыкӏэ уи къуэш е уи къуэшыххэ хамэ гуэр дин зэрихьэ, мис ауэдэ пщэдей жыхьэнэмэр и натӏэ хъуну, жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъуну, Ущӏэхъуэпсыну абы, абы ухуехъуэпсэну къекӏукъым, атӏэ уэ уи щхьэм хуэплъагъур абыи хуэплъагъуну ара тэмэмри дахэр икӏи, ара? Абы мыхъун хэлъ зыгуэр? Абы мыхъун зыри хэлъым, аращи, ауэ абы и лъэныкъуэкӏи укъыбгъэдыхьэ мэхъу. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэу щыӏэ аргуэру динымрэ абырэ зэрипхыу. Уи щхьэ хуэплъагъур цӏыхухэм яхуэлъагъуи, муслъымэн ухъунщ, жери икӏи. Уи щхьэм хуэплъагъур цӏыхухэм яхуэлъагъуи, муслъымэн ухъунщ. Уеблэмэ жэнэтым уихьэнри абы ирипхыу къокӏуэ хьэдис. Жэнэтыр Къыпхуагъэфэщэну ухуей, жэнэтым уихьэну ухуей, жери къоупщӏ зыгуэрым, алейхи сэлату уэсселам. Сыхуейщ, дауи щыжиӏэм, нтӏэ уи щхьэм хуэплъагъур уи къуэшым хуэлъагъуу зегъасэ, жери. Абдей жэнэтым ирипха. Абы ещхьщ мыдрей хьэдисыр икӏи Муслим дей итщ ар. Жыхьэнэмэм пэжыжьэу къыӏуашыну, гъунэгъу хуамыщӏыну, жэнэтым ирашэну хэт хуейуэ щытми, Абы и ажалыр мыуэдэ щытыкӏэм иту фӏэкӏа къремыгъэс, жи. Сыт хуэдэу Алыхьыр и фӏэщ хъууэ, ахърэтри и фӏэщ хъууэ, цӏыхухэми, цӏыхухэри езым къызэрыхущытынум хуэдэу фӏэкӏа езыр яхущымыту, жи. Езыр яхущымыту, жери, мис а иужьрей псалъэухара дэ дызыхэтыра. Акӏэ нэхъ гъунэгъуу Гъащӏэм зэрыхипщам и зы щапхъэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Абу Зэр зыхуегъазэри чэнджэщ ирет. Уа Абу Зэр, жи, уа Абу Зэр, сэ уэ пхузэфӏэмыкӏыу, пхузэфӏэмыкӏыну ауэдэфэ узоплъ, жиӏа. Аращи, Цӏыхуитӏ я ӏуэху уи пщэ домылъхьэж, зеиншэм и мылъкуи уи пщэ домылъхьэж, жери къыжриӏа. Яни уи щхьэ ӏуэхум уфӏэӏэбыкӏыу нэгъуэщӏым дей уӏэбэну, зыгуэрым и унафэ ухэӏэбэну, апхуэдэ пхузэфӏэмыкӏыну сэ къысщохъури, къызэдаӏуэ. Сэ си щхьэм хуэслъагъур уэр щхьэкӏи солъагъу, жери икӏи мис мыуэдэ чэнджэщ кърита Абу Зэр, Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам. Ар Къехьэкӏ-нехьэкӏ хомылъхьэу цӏыхум уеубзурэ умыгъэунэхъуу, зэрыщытыр жепӏэу фӏым хуэпшэным щыщщ ар. Ара? Пхузэфӏэкӏынукъым, пхудэшынукъым, ууейкъым. Уэ нэгъуэщӏ уи гъащӏэ зэхэлъыкӏэри ухэмыхьэ, ухэмыхьэмэ уитхьэлэн жиӏэм ещхьу, ауэдэу къыжриӏэурэ Абу Зэр. Ауэ езым, езы алейхи сэлату уэсселам, езыр хэту щытащ а ӏуэхум и курыкупсэм, псоми нэхъ нэхъыбэ и пщэм дэлъу, а унафэри, псоми я ӏуэхури зэхигъэкӏыу. Езым хэмылъыр нэгъуэщӏым жриӏэурэ? Дауэ къызэрыбгурыӏуэр ар? А? Езым хузэфӏэкӏынут. Хузэфӏэкӏыным и мызакъуэу Аллахь Тэхьэлам унафэ къыхуищӏат абы хэтыну, ауэдэу муслъымэнхэм къащхьэщытыну. Аращи, абы хэдапӏэ иӏэххэтэкъым. Икӏи зэрыхузэфӏэкӏари нэрылъагъущ. Иджыри зы щапхъэ аргуэру абы ехьэлӏауэ занщӏэу къыхощ. Алий зыкъыхуегъазэри къыжреӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Сэ си щхьэ теухуауэ сфӏэфӏыр, уэри къохъулӏэну сфӏэфӏщ, си щхьэ теухуауэ сфӏэмыфӏыр, уэ птеухуауи сфӏэфӏми, мис мыхэр зыхэлъхьэ, жери. Зыр Гъусл птелъу, жи. Уджунубу, джэнабэ птелъу, Къурӏэным уемыджэ, жи. Яни цӏыхум зигъэпскӏыжын хуейуэ, мис апхуэдэ къалэн и пщэ дэлъу, Къурӏэн уемыджэ, жи. Ауэдэ дыдэуи рукугьым, нэмэзым утету рукугьым ущыӏэу, Къурӏэным уемыджэ, жи, Къурӏэным щыщ. Суджудым ущыӏэуи, сэждэм ущыӏэуи, Къурӏэн уемыджэ, жи. Мис ахэр чэнджэщу кърет, абыхэмкӏэ къоущие Алий. ӏуэхугъуищ, зыр гъусулыншэу Къурӏэн емыджэныр, адрейр рукугьым и дей Къурӏэным емыджэныр, ещанэр суджудым дей Къурӏэным емыджэныр. Мис апхуэдэ щӏыпӏэхэм и дей Къурӏэным уеджэ. Мис апхуэдэурэ щапхъэ защӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам езыми и щхьэ хуилъагъур нэгъуэщӏым хуилъагъуу, нэгъуэщӏыр абы кӏэ иущийуэ зэрыщытар. Мыкӏэ дыкъеӏэбыхрэ щӏэныгъэлӏхэм щыщрэ нэхъ цӏыхушхуэ, тхьэмадэ зыхужаӏэхэм я щапхъэ гуэрхэр. Аль-Ахнаф жерикӏи куэдрэ къыхощ ар куэд щӏыпӏэ куэдым и дей. Цӏыху тэмакъкӏыхьу, шыӏэныгъэшхуэ хэлъу Ауэдэу къацӏыхуу щыта. Дэнэ щызебгъэсар мыуэдэ хьэлыр? Мыуэдэу утэмакъкӏыхьу, укъыщимычу, укъэмыгубжьу, мы хьэлыр дэнэ къипха? Жари къеупщӏахэти, сэ езым къызбгъэдэсхыжащ, жиӏа, сэ зезгъэсэжа. Дауэ зэрызебгъэсэжар щыжаӏэм, сэ Нэгъуэщӏым сеплъти, а сызэплъам сигу иримыхьу зыгуэр дэслъагъуу щытмэ, сигу иримыхьын гуэр абы дэслъагъумэ, ауэдэр зыми зэрезмыщӏэн, зыми зэрезмыгъэлъагъуным иужь сита, жиӏащ щыгъуикӏэ. Цӏыхухэм ягъэсауэра сытми? Цӏыхум я хьэлым игъэсауэра, цӏыхум я щытыкӏэм игъэсауэра? Ар абы щыщщ. Мухьэммэд ибн Уасиӏ. Ар лӏы гъэщӏэгъуэну, лӏы хьэлэмэту щыта. Бэзэрым зы шыд закъуэ иӏэти, ишауэ ищэт, ищэжт. Арати, зылӏ къыбгъэдыхьэри мы шыд пщэр сэркӏэ сэ къысхуэбгъэфащэрэ жиӏамэ. Нтӏэ, шыд схуэхъуну къыпщыхъурэ жиӏамэ, арэзы утехъуэрэ мыр къызэпщэну, жи. Мы шыдыр жиӏащ, сэ сигу ирихьыжтэкъыми сщэжурэ. Мыр сэ мыбы арэзы сэ сытехъуэтэмэ, уэ усщэнутэкъым, жиӏа. Ухуеймэ къэщэху, ухуеймэ къыумыщэху. ӏуэхур зэрыщытыр жриӏа, езым и щхьэм хуигъэфащэ занщӏэу жриӏа. Мис ар муслъымэнхэм къабзэу уабгъэдэтын насихьэ жиӏэм хуеубыдэ, хеубыдэ. Кӏэ муслъымэнхэр къапщтэмэ, а хьэдисым къызэрыкӏуауэ муслъымэнхэм я зэхуаку дэлъ лъагъуныгъэри, зыр зым гущӏэгъу зэрыхуищӏыжри. зы ӏэпкълъэпкъым ещхь жиӏэу къакӏуэ хьэдис. ӏэпкълъэпкъым щыщу зы пкъыгъуэ гуэр зыщӏыпӏэ дей къыхэузыкӏамэ, мыдрей псори абы доуз, абы и гъусэу сымаджэщ, абы и гъусэу жейм езэгъхэ. Ара? Нтӏэ ар муслъымэнхэр псори къызэщӏиубыдэу къищтэура, ауэдэу щытщ жиӏэура, зы ӏэпкълъэпкъым хуэдэ муслъымэнхэр. Аращи, уэ нэгъуэщӏым уи щхьэ теухуауэ зыгуэр зыгуэр хуэбгъэфащэмэ, ар нэгъуэщӏым теухуауэ пфӏэфӏыныр е хуомыгъэфащэр адрейми хуомыгъэфэщэныр, мис ар уи щхьэм хуэпщӏыжура сытым икӏи. Мис муслъымэнхэр псорикӏи зы хуэдэ, зы псэ хуэдэ, зы щхьэ хуэдэ. Мис апхуэдэу убгъэдыхьэми нэхъ гурыӏуэгъуэ мэхъу ар. Ауэ а хьэлыр хьэл тыншым цӏыхум зыхилъхьэну. Дэтхэнэ зыми хузэхэлъхьэну. Ар зыхэзылъхьэфынур зи гур къабзэра. Зи гур къабзэра, зи гур тхьэщӏара, зи гум фыгъуэ жыхуаӏэр имылъра, фыгъуэн хьэлыр зыфӏэмыфӏра. Цӏыху фыгъуэ зи гум илъым, фыгъуэнэд зыхужаӏэм, езым нэхърэ зыри нэхъыфӏу идэнукъым. Езым хуэдэуи зыгуэр щытынуи хуей. Езым урещхь хъуну хуей, ма нэхъыфӏу ухъун дэнэ къыщына езым. Езым иӏэр уиӏэну хуей. Сэ сиӏэр ӏуэху ди гъунэгъум иӏэщ, жиӏэм ещхьу. Аращи, фыгъуэ зи гу имылъ ар къехъулӏэну. Псоми, псом нэхърэ нэхъыфӏу щытыну хуей, псоми къахэщыну хуей. Ауэ ӏиманыр абы хуейкъым, диныр абы хуейкъым ауэдэу цӏыхур щытыну. Атӏэ диныр зыхуейр муслъымэным езым зыгуэр фӏы бгъэдэлъмэ, адрейхэми къехъулӏарэт, адрейхэми ар яӏарэт жиӏэнра. Абы щхьа езым зыри хэщӏынукъым цӏыхум, ара? Ар къезытыр уэраӏым, уи мылъкум хахыу къратураӏым, е уэ зыгуэр птрахыу абы иратураӏым, атӏэ. Псори, псом, псоми езыт Алыхь Тэхьэлам къритура, аращи, ауэдэу хьэ емыгупсысрэ цӏыхур? Хьэуэ, нэгъуэщӏым зыгуэр иӏэу щытмэ, езым къытрахауэ къыщохъу. Езым къытрахауэ къыщохъу. Мис ар ауэдэм къехъулӏэнукъым ар. Ауэ ар муслъымэн хьэлым икӏи Ахърэтыр зыхуагъэфэщэнухэм теухуауэ Къурӏэнми къыщыкӏуэр, Тилкэ ддарул ахирэ нэджэӏэлуха лиллэзинэ ла юридунэ гӏулууэн фил ӏэрзи уэла фэсадэ, жиӏэр. А ахърэт дунейр, жи. Ар мы дунеягъэм теухуауэ мы дунеягъэкӏэ щхьэпэлъагэу, адрейхэм къахэщыну, зигъэпӏиину, Ауэдэ мурад зимыӏахьэра, мыхъумыщӏагъэ зымыщӏахьэра къызэхъулӏэнур, жерикӏи. Дэ къыхэщыну дызыхуейр зигъэпӏиину мурад зимыӏэу щытахьэра адрей ахърэт дунейр зэттынур, зыхуэдгъэфэщэнур, жиӏэура. Ауэ фыгъуэ зыхэлъым ар къехъулӏэну. Къыдогъэзэж аргуэру хьэдисми, цӏыху муӏмин зыхужаӏэм и щхьэм хуилъагъур адрей муӏминхэми яхуелъагъу, и щхьэм жагъуэу хуилъагъур и щхьэм теухуауэ фӏэмыфӏыр адрей муслъымэнхэм теухуауэ фӏэфӏкъым. Зыгуэркӏэ адрей муслъымэным ныкъусаныгъэ гуэр и дин зехьэкӏэм теухуауэ дилъагъуу щытмэ, ар зэригъэзэхуэжыну Ар бгъэдэмылъарэт, ар хэмылъарэт жиӏэу мис а гупсысэм кърехуэкӏ. Зыгуэрым зэрыжиӏауэ, Аллаху Тэхьэлам къабзэу бгъэдэт цӏыхухэр Аллаху Тэхьэлам и нурымкӏэ ӏуэхум хоплъэ. Гуэныхь зылэжьхэм йоплъхэри, а ялэжь гуэныхьыр икъукӏэ я гум щӏохьэ. Яфӏэфӏ хъукъым. Зылэжьхэр яфӏэгуэныхь мэхъури, дауэду мыр мыбыхэм захедгъэна хъуну, жаӏэу а гупсысэм кърихуэкӏыу мэхъу. Мыбыхэм я ӏэпкълъэпкъыр мафӏэм дауэ къедгъэла хъуну, жаӏэу абы кърихуэкӏыу мэхъу. Мис ар абы щыщщ а уи щхьэ фӏэфӏыр муслъымэным теухуауэ уфӏэфӏыным. Зыгуэркӏэ уэрэ нэ нэхъыфӏ гуэр плъэгъуауэ щытмэ, уэрэ нэхъыфӏ гуэр, уэ къофӏэкӏ гуэр плъэгъуауэ щытмэ, абы ущӏэхъуэпсыныр, сэри ауэдэу сыщытарэт жыпӏэныр, ар хъарзынэ, ар дин ӏуэхуу, дин ӏуэхум ехьэлӏауэ щытмэ. Мес бегъымбар пэтрэ, алейхи сэлату уэсселамым. Шэхьиду дунейм ехыжыну, шэхьидхэм къыхуагъэфащэр къыхуагъэфэщэну абы щӏэхъуэпсу щыта. Ара? Ар щэ? Мыдкӏэ зыгуэрым уехъуапсэ хъунумэ, узэхъуапсэ хъунур зыр мылъку Аллаху Тэхьэлам къызэритауэ, а мылъкур жэщи махуи фӏыкӏэ, хъеркӏэ къигъэсэбэпу щыт цӏыхуращ, жеӏэ. Адрейр Къурӏэн Аллаху Тэхьэлам къызыбгъэдилъхьауэ, Къурӏэн, Къурӏэныр зыӏэщӏэлъу жэщи махуи абы еджэращ, жеӏэ икӏи. Аращи, мис абыхэм уехъуэпсэну, уэр нэхъыфӏу щытмэ, уэрэ нэхъыфӏу щытмэ, уехъуэпсэну, ар ӏуэху дахэ, ар ӏуэхуфӏ. Зыгуэркӏэ мис апхуэдэу абыхэм яӏэр уимыӏэу щытми икӏи, абыхэм яхузэфӏэкӏыр пхузэфӏэмыкӏми, сэри ауэдэу сыщытамэ, абы яӏэр сиӏамэ, сэри ауэдэу сщӏынт пхужыӏэу щытмэ, абы я псапэм хуэдэ дыдэ къыбохь, жери къокӏуэ хьэдисым. Ауэ ущӏэхъуэпсэну, узэрыхъуэпсэнур дин ӏуэху теухуауэ, уи ахърэт ӏуэху теухуауэ ара нэхъ укъызыхуриджэр. Ауэ дуней ӏуэху теухуауэ къащти, мес, нэхъыбэ дыдэу, нэхъ нэрылъагъу дыдэу къыхэщыр Къарун и хъыбарыра Къурӏэн лъапӏэм. Къарун нэхъ къулей дунейм темытауэ жаӏэ. Абы мис апхуэдэу зыкърихыу къахыхьат и цӏыхухэми, мы дунеягъэ дихьэха цӏыхухэм зи насып, абы иӏэр диӏарэт, ехъулӏа мы цӏыхур, жарикӏи жаӏащи, Къурӏэным итщ ауэдэ дыдэу ар. Ауэ мыкӏэ къызыгурыӏуэхэм, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм зывмыгъэунэхъуж, Алыхьым и дей къикӏ псапэра нэхъыфӏри, жарикӏи Мис апхуэдэу жаӏащ, жери Къурӏэным къыхощ. Иужькӏэ, иужькӏэ а Къарун и ӏуэхур зэрыхъуар, и кӏэухыр зэрыхъуар щалъагъум, дыхуейтэкъым дэ абы, жауэ къэувыжа. А мылъкум цӏыхур текӏуэдэжа иужькӏэ къащыгурыӏуэр. Мыкӏэ, зыгуэркӏэ Дин ӏуэху теухуауэ, уи ахърэт ӏуэху теухуауэ зыгуэрым улъэмыӏэсыфу щытмэ, зыгуэр къыхуэту щытмэ уи дин зехьэкӏэм, абы нэщхъейуэ уигъэнэщхъеиныр, ар уи гум щӏыхьэныр, ари ӏуэху дахэхэм ящыщщ. Фи дин ӏуэху теухуауэ фэр нэхърэ нэхъыфӏым феплъи, дуней ӏуэху теухуауэ фэр нэхърэ нэхъ мащӏэ зиӏэм феплъ, жери къокӏуэ. Дин ӏуэху теухуауэ уэр нэхъ нэхъыбэ зыхэлъ плъагъуу щытмэ, абы улъэӏэсыну, абы ухущӏэкъуну, ара ӏуэху тэмэмри, ӏуэху дахэри, ауэ нэхъ мащӏэ зиӏэм уеплъу щытмэ, дунеягъэ ӏуэху теухуауэ уэ уиӏэ къыбгурыӏуэжу, абы и фӏыщӏэ пщӏыуэ ущытыну. Аращи, ӏуэху дахэ, ӏуэхуфӏ теухуауэ Зыгуэр япэ ищауэ плъагъуу щытмэ, сэри ауэдэ сыхъуащэрэт, жыпӏэу абы укъыдэувыныр, ауэ сытми абы уехъуапсэ къудей мыхъуу, абы укъыдэжэныр, ар ӏуэху дахэ, уэ фи залика фэльетанафасил мутанафисун, жиӏэу Аль-Мутаффифин сурэм ара къыщӏэкӏуэр. Мис апхуэдэ ӏуэхухэм теухуауэ къызэдэжэхэр къызэдрежэ, жи, зэпеуэхэр зэпреуэ, жи. Ауэдэм и дей Мис абы удихьэхауэ, а зэпеуэм, а зэхьэзэхуэм ущыхэтым и дей зыгуэр къыхэмыхьарэт мы зэхьэзэхуэм, сэ псом япэ сищарэт щӏыжыпӏын щыӏэкъым, атӏэ мыдрейхэри къыхыхьарэт, мыдрейхэри ауэдэу хущӏэкъуащэрэт жыпӏэу, мис ауэдэу ущытын хуей. Ущӏэрыӏуэу, тебгъэгушхуэу, иӏэт, уэри къыхыхьэт мы ӏуэху дахэм, иӏэт, уэри зыхыумыгъэкӏыжыт мы ӏуэху дахэм, пхужыӏэу ущытын хуей. Мис ара муслъымэн къабзэ зыхужаӏэри. Аль-Фудейл ибн Ияд, рахьимахуллах, и псалъэу щыӏэ, Цӏыхухэр уэ пхуэдэ хъуну ущӏэхъуэпсу щытмэ, жиӏа, уи нэ къыхуикӏыу щытмэ, ауэдэу ущыт пэтрэ итӏанэкӏи Алыхь Тэхьэлам къабзэу убгъэдэту къикӏкъым, жиӏэу. Ауэ ауэдэуи ущыткъым, жеуэ, атӏэ уэр нэ нэхъ, уэр нэхърэ нэхъ мащӏэ яӏэну, уэ уиӏэм хуэдэ ямыӏэну ущӏохъуэпс, жерикӏи. Абы къикӏыр сыт? Уэр нэхърэ нэхъыфӏ хъуну щӏэхъуэпс жиӏэура цӏыхухэр? Уэр нэхърэ нэхъыфӏ хъуну япэ ищыну. Ибн Рэджэб зэрыжиӏэмкӏэ, ар къалэн ткӏийуэ щыткъым, жи. Абыкӏэ цӏыхур щӏыхэбгъэзыхьын щыӏэкъым, ауэ хущӏэкъуу щытмэ абы хъарзынэ. Ауэ мис мыбы и лъабжьэм уемых жепӏэн хуей. Сытым? Уи щхьэ хуэбгъэфащэ, адрейми хуэгъэфащэ. Ауэ уэр нэ нэхъыфӏыж хъуну зыгуэрым теухуауэ ущӏэхъуэпсыныр, ар фӏы дыдэ, ауэ хэгъэзыхьын хуейкъым цӏыхур, жерикӏи аращ. Ауэ итӏани зыгуэр уяпэ ищамэ, зори абы укӏэлъысыну, укӏэлъыжьэн хуей, уэ ар зэрыпхузэфӏэмыкӏым щхьэкӏэ, зэрыпхузэфӏэмыкӏам щхьэкӏэ уи щхьэ бгъеижу, уи щхьэ уеуэжу, мис ауэдэу ущытын хуей. Ауэдэм и дей, мис а фыгъуэ хьэл жыхуэтӏар зыгуэркӏэ щӏыпӏэ дей къыщыушынкӏэри хъуну, абы егъэлеяуэ хуэсакъын хуей, ар лъэныкъуэ егъэзын хуей. Атӏэ укъезыхуэкӏын хуейр, мобыхэм яхузэфӏэкӏыр сэ щхьэ схузэфӏэмыкӏрэ, мохэм яхуэщӏэр, мохэм къахуэхь псапэр сэ щхьэ къысхуэмыхьрэ жиӏэу, мис а гупсысэра къезыхуэкӏын хуейр. Мис ауэдэ гупсысэ зиӏэ цӏыхур и насыпщ. Ар зэикӏи къыхэкӏынукъым зэгупсысыжыным, зэлэжьыжыным. Хэзгъэхъуащэрэт, нэхъыфӏ сыхъуащэрэт жиӏэу мис ауэдэу щытыну, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, зыкъыфӏэщӏыжынукъымэ, зыгуэру зыкъыщыхъужынукъым, абы щытмэ ныкъусаныгъэ гуэр зэрыбгъэдэлъыр, ирикъуауэ зэрыщымытыр къыгуроӏуэж. Ауэдэу щыщыткӏэ, уэр нэ нэхъыфӏу модрейхэр хъуну ущӏэхъуэпсын хуей къапщтэу щытмэ. Абы щытмэ, уэ езым дуней тет ныкъусаныгъэр бгъэдэлъщ. Зыпщӏэжрэ убгъэдэлъщ. Зыми къыбдимыщӏу щытми, уэ бощӏэж. Гуэныхь гуэрхэр зэрыпхэлъ. Аращи, уэ пхуэдэ хъуну ущӏэхъуэпсын хуейкъым цӏыхухэр. Атӏэ уэрэ нэ нэхъыфӏ хъуну ущӏэхъуэпсын хуейр. Ара нэхъ тэмэмри, Аль-Фудейл жыхуиӏам дыхуэкӏуэжрэ? Хьэмэрэ зыри къывгурымыӏуэжу фыхэзгъэзэрыхьа? Мыбы етӏуанэу, ещанэу федэӏуэжу щытмэ, нэхъ зыгуэр къывгурыӏуэнкӏи хъун. Мухьэммэд ибн Уасиӏ жерикӏи и цӏэ къыхэщаӏэ зы лӏы хьэлэмэт гуэр жызэри. Абы и къуэр, и щӏалэр зыгуэрхэр жиӏэу гу лъитат. Тӏэкӏу зыкъыщыхъужа хуэдэу, зыгуэру зыкъыфӏэщӏыжа хуэдэу. Арати, мыдэ къызэдаӏуэт, жиӏауэ. Уэ уи анэр жиӏа? Мыуэдэм къыхэсшащ, жиӏа сэ. Уи щхьэ щӏэпӏэтын зыри хэлъ. Уи адэращи, жиӏа? Уэ уи адэм хуэдэ муслъымэнхэм куэд Алыхьым къыхимыгъэкӏкӏэ, жиӏа. Арати, зришэха жи мобы занщӏэу. Ар жызыӏэфынур хэт? Ар жызыӏэфынур Мухьэммэд ибн Уасиӏ хуэдэ гуэр, ар езыр лӏы хьэлэмэту щыта. Гуэныхьым мэ къыпихыу щытатэмэ, зы цӏыху сэ гъунэгъуу къызбгъэдыхьэфынутэкъым жызыӏар ара. Зы цӏыху сэ гъунэгъуу къызбгъэдыхьэфынутэкъым жызыӏар мис ара. Ара жызыӏар, цӏыхум и шхэныр, и шхыныр мащӏэ ищӏу щытмэ, езыми нэхъ къыгурыӏуэу мэхъу, жи, зыгуэр щӏэныгъэм пэрыту щытмэ, нэгъуэщӏхэми нэхъ къагуригъэӏуфу мэхъу, жи, игури нэхъ щабэ мэхъу, жи, нэхъ къабзэ мэхъу. Цӏыхум куэд ишхыу щытмэ, зыхуей куэдым лъэмыӏэсыжыфу хьэлъэ мэхъу, жери. Хьэлъэ мэхъу. Пэж абы жиӏэр? А? Вгъэунэхуа? Зэи уи ныбэ изу ушхауэ умыгъуэлъыж. Абы жиӏэурэ. Иджыри тӏэкӏу сышхарэт жыпӏэу мис апхуэдэу къэгъанэ, жи. Ар хьэдисхэм къыхихыжауэ жиӏэурэ. Арати, нэгъуэщӏ зылӏ къэпсалъэри, дохутырхэм аращ жиӏа, жиӏэ, жаӏэ. Мы дунеягъэм, ӏэпкълъэпкъым и дохутырхэм аращ жаӏэр щыжиӏэм, Мухьэммэд ибн Уасиӏ ахърэтым и дохутырхэми аращ жаӏэр, жиӏа. Аращи, дунеягъэ ӏуэху теухуауэ икӏи абы ухуей, ахърэт ӏуэху теухуауи абы ухуей, мыщӏыпӏэ унэсыну ухуейуэ щытмэ, шхэныр нэхъ мащӏэ щӏын хуейуэра. Мыкӏэ цӏыхум зыгуэр бгъэдэлъщ, пэж дыдэу адрейхэм нэхъ ямыӏэ хуэдэу, ябгъэдэмылъ хуэдэу зыгуэркӏэ къыхуэупсауэ гу зылъитэжа. Мис абы тепсэлъыхьыныр, абы и гугъу ищӏыныр, абы хъер гуэр хэлъу щытмэ, абы фӏы гуэр къишэну щытмэ, тепсэлъыхьыну хуитщ цӏыхур. Абыкӏэ Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хуищӏу, фӏыщӏэ зэрыхуищӏыр къигъэлъагъуэу, нэгъэсауи Алыхьым фӏыщӏэ зэрыхуимыщӏыфыр абыкӏэ къыгурыӏуэжу, мис ауэдэу щыту щытмэ, абы тепсэлъыхьыну хуитщ. Мыри абы пыщӏа мы дызытепсэлъыхьым. Ибн Мэсӏуд зэрыжиӏауэ, Ибн Мэсӏуд жиӏэр ищӏэжу жиӏа мы жиӏар. Къурӏэным сэр нэхърэ нэхъыфӏу хэзыщӏыкӏ, нэхъ къызыгурыӏуэ зыгуэр щыӏэу сщӏэкъым, жиӏа. Тэмэм ауэдэу жыпӏэныр. Ар щӏыжиӏэр езым ищӏэжт, Ибн Мэсӏуд, зыжриӏэри ищӏэжт. Ауэ сытми зигъэщӏагъуэратэкъым, атӏэ зэрыжытауэ, фӏыщӏэ Алыхьым хуищӏт. Зыгуэркӏэ нэхъыбэ зыщӏэ гуэр ирихьэлӏэми, абы дей кӏуэуэ еупщӏынуи хьэзырт. Абыкӏэ щӏэныгъэм цӏыхухэр тригъэгушхуэу, зэвгъащӏэ, фыхущӏэкъу щӏэныгъэм жиӏэу, мис апхуэдэ нет гуэрми кърихуэкӏ хъунт. Абы къикӏым сэ гъунэгъу фыкъысхуэмыхъу е гъунэгъу фыкъысхуэхъуфынукъым, сэ хуэди фыхъуфынукъым жиӏэу ауэдэ гупсысэ иӏэу. Атӏэ Ибн Аббас зэрыжиӏауэ, сэ жи, Къурӏэным седжурэ аят гуэрхэм срохьэлӏэри, аятым мыхьэнэ гуэрхэр къызохри, жи, зыгуэрхэр къызгуроӏуэри, жи. А сэ къызгурыӏуар мы дунейм цӏыхуу тетым къагурыӏуащэрэт жызори сохъуапсэ, сыщӏохъуэпс, жерикӏи. Сыщӏохъуэпс, жери. Мис ари Алыхьым фӏыщӏэ хуищӏу жиӏэурат, мыдкӏэ къыпигъэувами къыбгурегъаӏуэ и мурад. Абы ещхьщ имам аш-Шафии и псалъэр, Мы щӏэныгъэр мы дунейм цӏыхуу тетым зэрагъащӏэрэ сэ зыщӏыпӏэ дей сыкъыщыхэмыщащэрэт, жиӏэт. Имам Шафии жиӏа, имам Шафии къыбгъэдэкӏащ жаӏэу зыщӏыпӏэ дей сыкъыхамыгъэщу ящӏэмэ содэ, зэрагъащӏэ къудеймэ содэ, жиӏэу щыта. Сыхуейкъым сэ зыщӏыпӏэ дей сыкъыхагъэщыну. Мис апхуэдэ цӏыху къабзэу щыта. Ауэдэу щӏыщытара имам Шафии щӏэхъуари ар, ауэдэ зыгуэр. Утбэ аль-Гъулам жерикӏи ари къыхощ а цӏыхуфӏхэм я хъыбархэм. Пщыхьэщхьэм и дей хэщхьэжыну щытӏысам и дей, зэрынэщӏари щащӏэм и дей унэм щӏэсхэм ящыщ зым жриӏэт. Кӏуей, псы тӏэкӏу къысхуэхь, хъурмэ тӏэкӏу къысхуэший, уэри ди псапэм зыгуэркӏэ зыхегъэубыдэ, жиӏэт. Мис ар езым и щхьэ хуилъагъурт, езым ищӏам щыщ гуэр нэгъуэщӏми къехъулӏэну зэрыфӏэфӏыр къигъэлъагъуэрат. Ара мы хьэдисыр хьэдис хьэлэмэт къапщтэу щытмэ, мыр тхузэхэлъхьэу щытмэ, дунейр нэгъуэщӏ хъуну. Дуней кӏыфӏыр нэху хъуну, ди зэхэтыкӏэр къыпхуэмыцӏыхужу зихъуэжыну. Уеблэмэ, мы хьэдисыр цӏыхухэм яхэлъу щытатэмэ, суди, тутнакъи зыри щыӏэжынутэкъым, жеӏэ зыгуэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зыми зыри ирищӏэжынутэкъым. Щхьэж езым ищӏэнури ещӏэж, Адрейм зэрыхущытынури ещӏэж, и хьэкъри ещӏэж, и къалэнри ещӏэж, аращи, зыми зыри я зэхуаку къыдэхъуэнутэкъым. Арщхьэкӏэ ди псэм дыхуитыжкъым, и ӏейм дытекӏуэкъым, шейтӏаныр къыттокӏуэ. Зы щапхъэ мы хьэдисыр нэхъ гъунэгъу къищӏын езы бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам къигъэлъэгъуауэ, къыдигъащӏэу. Зы щӏалэ диныр къищтауэ, Диныр къищта иужькӏэ, а мы зымкӏэ хуит сыкъэщӏ, жери къелъэӏуа, мыр сщӏэну, жерикӏи. Лӏот зыщӏэнутэр, а и щхьэкӏэ къыхэщам хуэдэ гуэрт. Зинэ ӏуэхура? Арати, моуэ къетӏысэх, жерикӏи, игъэтӏысри, ауэ иджыту узыщӏэхъуэпсыр хуит къыпхуащӏыну. Ар уи анэ теухуауэ зыгуэрым игу илъатэм ауэдэ пфӏэфӏ хъунут, жери. Уэлэхьи мыхъунут. Уи шыпхъу теухуауэ-щэ? Ари ара. Уипхъу теухуауэ? Ари ара. Нтӏэ цӏыхухэм зыми ар яфӏэфӏми, уэри щӏыпфӏэфӏын щыӏэкъым, жерикӏи, дугьэ хуищӏри, абы иужькӏэ а гупсысэр зэи игу къэмыкӏыжыну фӏэкӏуэдащ жаӏэ а цӏыхум. Мис ар абы и щапхъэ нэхъ нэрылъагъу дыдэхэм ящыщщ. Цӏыхум езым и щхьэм хуигъэфащэр нэгъуэщӏым хуимыгъэфэщэныр. Зауэдэу бгъэдыхьу щытмэ, псори зэтес мэхъу. Абы и щапхъэ дэ цӏыхур фӏым къыхуедджэну, мыхъумыщӏэ дэтлъагъуу щытмэ, къэдгъэувыӏэну ди пщэ дэлъщ. Ауэ къэгъэувыӏэкӏэр псалъэм и хьэтыркӏэ дауэдэу? Мис абдей цӏыхур ди щхьэ етлъытэн хуей. Зыгуэр цӏыхум щыуагъэ гуэр ищӏамэ, зыгуэр къыжьэхэлъадэрэ къешхыдэу, къеӏунщӏу, къеуэу, псалъэ фӏейхэр кърипэсу, мис ауэдэу щыту щытмэ, хэт ар зыфӏэфӏ зыхъунур? Зыми фӏэфӏ хъунукъым. Ауэдэ дыдэу уэрикӏи нэгъуэщӏым хуумыгъэфащэ. Атӏэ нэхъ дахэ дыдэу, ӏэмалу щыӏэм я нэхъ дахэ дыдэр къыхэхи, а цӏыхум а мыхъумыщӏэр зыхиныным абы хуэкӏуэ, сытми хуэгъакӏуэ. Икӏэ дыдэу дэ ди диныр псори къыздиубыдыжу лъабжьитху щыӏэщ. Псори хеубыдэж абы. Ар пкъыгъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ. Аль-куллият аль-хъамскӏэ йоджэ абы щӏэныгъэлӏхэм. Куэд къызэщӏиубыдэу ӏуэхугъуитху жари. Мис ахэм псоми хуэсакъын хуейщ. Зыр цӏыхум и динра, и нэмэз, и нэгъуэщӏ дин жиӏэм къригъэкӏрэ, адрейр цӏыхум и акъылра, адрейр цӏыхум и ӏэпкълъэпкъра, адрейр мылъкура, адрейр щӏыхьра. Тху хъуа? Диныр Итӏанэ сыт? Мылъкур, итӏанэ акъылыр, щӏыхьыр, и ӏэпкълъэпкъыр. Мис ахэм псоми теухуауэ мис мы хьэдисыр дэн дей щыхэпщэн хуей. Псалъэм и хьэтыркӏэ уи диныр хъума хъун папщӏэ, мис нетӏэ жытӏа фӏым къыхуебджэныр, мыхъуным теухуауэ къэбгъэувыӏэныр, мис ар уи щхьэм хуэбгъэфащэр, нэгъуэщӏми хуэбгъэфащэр, мис апхуэдэу ӏуэхум убгъэдыхьэн хуей. Акъылри къащти, уи щхьэр, уи акъылыр хъума зэрыхъун теухуауэ узыхуэсакъыжын зэрыхуейм хуэдэу, нэгъуэщӏми ухуэсакъын зэрыхуейр. Уи ӏэпкълъэпкъ теухуауи, мис нетӏэ жытӏара, зыгуэр, зыгуэрым еӏунщӏыныр, зыгуэрым еуэныр, сэ сщӏэрэ. Мис ар уи щхьэ зэрыхуомыгъэфэщэжым хуэдэу, нэгъуэщӏхэми хуомыгъэфащэ. Щӏыхь теухуауэ, нетӏэ зинэ жыпӏэу къыхэща хъыбар ӏуэхура, ари ауэдэ къэпс уи щхьэм хуомыгъэфащэ, нэгъуэщӏхэм хуомыгъэфащэ. Мылъку теухуауи, ари ара, уи мылъкур хъумауэ къэнэну ухуейуэ щытмэ, нэгъуэщӏ цӏыхухэм я мылъкур хъумауэ щыгъэт. Мис ауэдэу ӏуэхум дыбгъэдыхьэмэ, зэрыжытӏауэ, суди, тутнакъи, хьэпси, иджыри сыткӏэ деджэну? Зыри дыхуеиж. Щытмэ, псоми ящӏэнур ящӏэж, псоми ящӏэн хуэмейр ящӏэж. Умар, радиаллаху анху, Абу Бэкр къадыуэ игъэувауэ щытауэ къыхощыж хъыбар. Илъэскӏэ лажьэри, илъэс нэужьым Абу Бэкр дей къакӏуэри, илъэсым и кӏуэцӏкӏэ зы цӏыху си дей къэкӏуакъым, жиӏащ, си ӏуэхур зэхэвгъэкӏ. Мы сыздэбгъэувам, мыбыхэм псори ящӏэ, жиӏа, щхьэж езым къытехуэри, щхьэж езым и хьэкъри. Жерикӏи. Мис ар къыщыхъур дапщэщ? Мис ар къыщыхъур мис мы нобэ дызэджа хьэдисыр гъащӏэм хэпща щыхъум и дей. Дэри ауэдэ дыдэ дымыхъунуми, абы дыхущӏэкъуу, абы щыщ куэдыр къыдэхъулӏэу Алыхьым дигъэпсэу. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин. Аращ.